Oke, assalamualaikum dan selamat petang. Pada hari ini adalah hari Sabtu ya, Sabtu sebelah petang sekitar jam 3. Di sini saya membuat penggambaran site atau tapak lot Panaroka Pegagau Estate yang telah menyertai replanting oleh SLDB. Jadi ini pemilik lot 178, yaitu yang empunya atau owner, arwah beliau saya sendiri, Rumujan bin Kuatong, dan sekarang ini telah ditakdir oleh ibunda kami, yaitu Puan Kamsiah binti Linggi. Lot ini baru saja proses tanam semula, lebih kurang sebulan yang lalu telah siap untuk ditanam, dan proses chipping sebelum ini lebih kurang 2 bulan yang lalu. Oke, saya cerita dari proses chipping. Chipping adalah pencantasan batang-batang sawit lama, yaitu kita hancurkan menjadi cebisan-cebisan yang kecil dengan size ukuran 2 inci setiap cebisan, dan kita akan menyusun di bahagian buangan atau lain sampah dengan keadaan lurus sehingga ke belakang. Nah, kita nampak di sini jelas lurus, dia tidak tinggi ya, dia hanya mendatar saja. Jadi proses staking yaitu pembersihan segala rumput-rumput, kayu-kayu, bulu-bulu, apa-apa yang berdiri di setiap gawangan kita akan bersihkan dengan bahasa yang lebih mudah difahami. Ibarat lelaki yang begunting akan dibotakkan semua ya tanah itu. Maksudnya segala kayu-kayu tidak ada lagi kelihatan yang berdiri-berdiri di mana-mana pun site atau tapak lot peserta yang menyertai replanting di Pegagau Estate yang ditaja atau diseliah oleh satu badan kerajaan manajemen kita, yaitu PHSLDB atau nama saintifik yang lama yaitu LKDNS, Lembaga Kemajuan Tanah Sawah ya. Oke, sekarang lot beliau kita boleh lihat semuanya nampak lapang dan rata. Oke, pokok-pokok yang baru kita tanam pun nampak sehat dan hijau ya, dia punya daun. Oke, saya menceritakan proses penanaman ini. Sebenarnya kita pun mengikut estate yang besar juga, yaitu kita ada menabur baja arpih 0,5 kilo ya, atau maksudnya setengah kilo. Selepas kita membuat lubang, kita akan tabur baja 0,5 kilo arpih, dan kemudian baru kita memacakkan pokok-pokok baru, dan kemudian kita menimbusnya kembali dengan padat dan rapat, dengan keadaan dia lurus menegak ya. Tapi sekarang saya selalu memantau waktu-waktu petang begini, waktu cuti. Saya sendiri pun sebenarnya bekerja di SLDB sebagai watchman lah, ataupun kalau di bagian kilang kita boleh kenali sebagai supervisor. Oke. Saya selalu datang waktu cuti begini untuk memastikan pokok-pokok ini sentiasa sehat, sentiasa lurus menegak. Karena sedia maklum, terutama waktu-waktu hujan begini, waktu-waktu tengkuju begini, itu hujan selalu lebat dan dia selalu bersama-sama dengan angin ya, angin yang kuat. Kita perasan kalau waktu malam penduduk kampung menteritit atau area-area yang berdekatan, waktu malam angin sentiasa kuat. Jadi itu makanya saya selalu memantau ke tapak lot beliau ini untuk melihat sendiri pokok-pokok ini adakah dia masih berdiri tegak. Sekiranya ada pokok-pokok yang condong, saya akan sendiri membetulkannya ya.
Itulah sebenarnya komitmen kita dengan pihak SLDB. Kita kena bekerja sama dengan pihak SLDB karena sedia maklum pekerja-pekerja SLDB atau pihak SLDB sendiri sekarang ini kita tahu proses fase pertama yaitu 31 lot telah pun sempurna ditanam semula. Jadi pada masa sekarang ini mereka tengah mengendalikan proses fase kedua ya. Proses fase kedua yaitu sebanyak 11 lot. Jadi kita paham situasi di situ, pekerja-pekerja SLDB dengan kadar kekuatan dalam 18 pekerja akan sibuk ya. Jadi untuk menyelenggara kerja-kerja begini, kita sendiri pun kalau kita paham situasinya kita kena turun padang. Sebenarnya SLDB sendiri pun sangat mengalu-alukan Peneroka yang selalu memberi komitmen untuk bekerja sama. Sekiranya apapun operasi-operasi maintenance dari pekerja-pekerja SLDB sangat dialu-alukan. Pemilik lot sendiri datang untuk melihat, menyaksikan, dan sekaligus dengan sekiranya ada komplain-komplain yang positif lah, maksud saya ya, komplain dengan positif. Pihak SLDB atau pekerja-pekerja SLDB akan menerimanya ya dengan baik, teguran-teguran yang positif, karena kita memahami kadang-kadang memang kita ada terlepas pandang dari segi macam seumpamalah selasing, kadang-kadang itu lot sudah siap tapi ada yang tertinggal masih pokok-pokok ya, pokok-pokok kayu-kayu. Jadi kita boleh menegur, itu istilah atau lepas pandang atau miss ya. Jadi kita boleh menegur, pihak SLDB akan boleh mengulang semula untuk membetulkan apapun kerja-kerja yang perlu diulang semua ya. Oke, sekarang saya tengah menegakkan pokok. Pokok ini waktu mula-mula ditanam dia lurus ya, tapi disebabkan angin yang kuat dia mula kelihatan condong. Itulah sebabnya saya selalu datang ke lot beliau ini sendiri untuk memadatkan tanah itu semula dan memastikan pokok-pokok ini kelihatan semua tegak dan sehat ya. Oke, jumlah hektar untuk lot beliau ini adalah 4,01 hektar ya, persegi. Jadi kita sudah mulai operasi penanaman. Lebih kurang pokok baru yang kita tanam ini adalah 684 pokok. Jadi sekiranya dia berhasil, harap-harap semuanya berhasil, tidak ada pokok mati. Kita boleh bayangkan pendapatan dia boleh mencecah. Sekiranya pokok ini sudah matang, dia boleh mencecah sehingga kan 10 tan sebulan ya dalam penyeliaan atau penyelenggaraan SLDB. Sebenarnya pihak SLDB sangat mengalu-alukan peserta yang ingin menyertai tanam semula ini. Banyak ya kemudahan-kemudahan yang kita boleh dapat untuk kita menyertai. Seperti salah satu, kita hanya menerima pendapatan dari peringkat permulaan, yaitu setara hidup 500 sebulan selama 4 tahun. Dan selepas 4 tahun itu kita paham pokok pun sudah mulai mengeluarkan hasil. Dari situ proses pembagian hasil baru akan dilakukan. Meskipun segala kos-kos replanting lot-lot ini ya, lot-lot Peneroka yang menyertai, dia masuk ke dalam hutang Peneroka. Tapi proses untuk pemotongan dia adalah sedikit-sedikit ya. Jika dikira dia punya kolkolita ya, kita bilang kira-kira budget,
lebih kurang 1 hektar per bulan untuk dipotong adalah hanya 8 ringgit saja ya. Kita sudah coba mengiranya. Lagi satu, jika dibayangkan dalam tempo 25 tahun itu, jika kita perhalusi, maksud dia orang yang paham lah, mahir dengan kira-kira ya, kalkulator, dia sebenarnya tidak sampai kepada peringkat tanam semula pada tahun ke-25 itu. Ini utang segala langsai. Sebenarnya lebih kurang dalam 10 tahun saja utang-utang peneroka akan langsai ya. Oke, ini ada satu lagi pokok yang condong. Saya kena betulkannya. Saya selalu bekerja sama ya dengan SLDB. Bukan maksudnya saya bekerja SLDB, jadi saya kena tembus lumus, tidak. Karena waktu ini pun sebenarnya saya cuti, yaitu hari Sabtu. Saya selalu meninjau keadaan lot ini dari semasa ke semasa, terutama waktu cuti ya. Dengan tujuan itulah saya kena memastikan pokok-pokok yang berdiri di sini tidak ada diganggu gugat ya, sama ada oleh babi-babi hutan, monyet. Saya kena pastikan itu perusak-perusak semuanya. Kita paham berada di dalam lot begini memang banyak ya, baik dari tikus, landak. Jadi sekiranya kita menjumpai atau menemukan pokok-pokok ini yang telah dirosakkan oleh landak ya, kita boleh mereport kepada SLDB untuk membuat penukaran pokok baru. Jadi SLDB pun boleh maklum, cepat kita report, cepatlah mereka membuat penukaran. Itu maksudnya kita kena komitmen sendiri dengan kita punya lot. Betul, sekarang ini kalau dibayangkan kita hanya menerima hasil insentif 500 sebulan. Kalau dibayangkan kita boleh goyang kaki di rumah, tapi sebaliknya untuk jangka panjang, sekiranya kita tidak melihat pokok-pokok ini ya, dari masa ke semasa, boleh jadi pokok kita yang kita tanam awal lebih kurang 600 contoh, sekali dia sudah pokok ini dewasa atau matang, mungkin tinggal dalam jumlah 500 100 itu telah mati, tapi kita tidak mengetahuinya. Jadi itu kadang-kadang peneroka pun salah paham. Dia bilang kenapa jumlah pokok saya 600 pokok, dia punya hasil tinggal lebih kurang setiap bulan 6 ke 7 tan saja. Jika dibayangkan dengan jumlah pokok dia macam tidak seimbang, tidak normal. Sebaliknya inilah sebenarnya punca-puncanya. Dari jumlah pokok itu kita tidak ketahui, ada sudah berkurangan, ada yang mati, ada yang diserang kumbang karena perusak tumbuhan seperti kelapa sawit ini banyak ya, baik daripada monyet-monyet macam yang saya terangkan tadi. Oke, saya buat penggambaran keseluruhan lot beliau dari wakil keluarga besar Puan Kamsiah binti Linggi, yaitu saya sendiri, Encik Naim ya. Inilah keadaan site atau tapak lot kami, lot 178. Alhamdulillah semua nampak rata ya. Sudah di chipping, di staking, proses tanam semula dan proses tanam kacangan juga ya, kita ada. Sini kita boleh lihat kacangan dia lurus dari muka jalan sana, dia lurus ke belakang. Tapi ada juga yang putus-putus ya. Oke, yang putus-putus itu saya boleh ceritakan ceritanya begini. Kita sebenarnya ada menanam semua ya
dia tidak putus-putus. Ini kita membuat satu batas, kemudian kita baru membuat penaburan. Cuma kadang-kadang dari bentuk tanah, kalau kena dengan tanah liat, ini biji-biji kekacang ataupun makuna, ini cover crop ya, scientific dia Inggris, bahasa Inggris, cover crop, dia lambat tumbuh. Nah, kalau tanah-tanah itu dia memang jenis tanah-tanah hitam, dalam seminggu dia sudah keluar tunas ya. Jadi ini dalam masa setahun kita boleh lihat dia akan menutupi segala ruang-ruangan tanah-tanah yang kelihatan ini, dan secara otomatis dia akan menyejukkan permukaan tanah. Dan pokok-pokok ini pun senang mencari air ya, sumber air, selalu mendapat kelembapan dari air-air yang ada ditakungi oleh kacangan-kacangan ini yang telah besar. Ada juga saya cerita macam fase pertama, diorang selalu komplain lot diorang dari gawangan nih, kelihatan orang bilang adalah semak, tapi sebenarnya itu memang proses SLDB. Sebab apa kita tidak boleh selasing kawasan tengah? Sebab kita telah menanam kacangan. Jadi kacangan ini jika dia telah menjalar dengan lebar atau luas, dia secara otomatis boleh membunuh tumbuh-tumbuhan yang lainnya. Dia akan bungkus dan secara otomatis itu tanaman kayu-kayu liar di situ akan mati. Kita hanya tumpukan maintenance kepada circle weeding atau cuci pokok, dan akan membuat satu laluan ya, line, selasing line kita panggil, dari pokok pertama ini ke pokok kedua, untuk laluan kemudahan pekerja apabila mana sebarang operasi-operasi seperti pembajaan atau cuci pokok untuk raun yang seterusnya. Itulah makanya line-line ini akan kita buat ya. Tapi kalau untuk tumpuan gawangan yang di tengah, line yang di tengah-tengah, kita memang ini khas untuk kacangan ini menjalar ya, sehingga kan dia boleh sampai ke pokok baru ini kita tanam. Kemudian di sini kita menjaga sekiranya dia membungkus pokok baru ini, sebab ini kekacang apa-apa saja tumbuh-tumbuhan yang dia jumpa ataupun dia panjat, dia akan bungkus. Kalau terbiar boleh menyebabkan tumbuhan itu akan mati. Tetapi apa yang dilakukan oleh pihak SLDB, kita selalu menjalankan round ini maintenance circle raking ataupun cuci pokok selama 2 bulan sekali. Tiap-tiap lot itu 2 bulan sekali round lagi, begitulah seterusnya. Jadi ini kekacang tidak akan sampai menutupi ya pokok-pokok ini. Jadi itu lot dan tanah serta pokok-pokok sentiasa nampak sehat ya. Oke, di depan ini kita ada membuat parit ya, parit. Di sana ada pembuangan, ada kalbit lama. Bila mana hujan turun dengan lebatnya, secara otomatis dia akan mengalir dari sini dan turun di kalbit sana ya. Kemudian dia baru ikut dari anak-anak sungai, sehingga kan pembuangan kepada ada satu kawasan di depan sini, di belakang lot Haji Asia Mondang ini, dia kebanyakan lot rawa-rawa. Itu lot tapak yang kita bilang tidak ditanami apa-apa, dibiarkan oleh SLDB karena dikenal pasti tempat takungan tadahan air. Seluruh lot akan turun ke rawa-rawa tersebut. Jadi itu tanah sebenarnya tanah buangan ya, tanah buangan, tapi memang pun masih dalam penjagaan SLDB sebenarnya ya. Oke, saya ingat cukup jelas dan cukup padat. Apa yang terkurang itu saya akui dari kelemahan saya sendiri. Saya membuat penggambaran ini adalah bertujuan untuk memori saya sendiri ya,
Mungkin saya akan upload di Facebook untuk tatapan anak cucu cicit kami ya, dari keluarga besar arwah beliau kami, yaitu Mujan bin Kohatong. Mudah-mudahan dia menjadi satu tatapan generasi ke generasi kami yang seterusnya. Dengan harapan besar, kami memang dibesarkan di lot ini dari penghasilan semenjak dari kecil, sehingga disekolahkan ya di sini semua. Dia punya penghasilan, sehingga kan menyebabkan abang-abang saya sudah berjaya ya, naik ke Menara Gading, melanjutkan pelajaran. Adik saya ke peringkat ladang yang lebih tinggi lagi, alhamdulillah ya. Ini lot 178 banyak berjasa kepada keluarga dan generasi-generasi kami mendatang, meskipun sekarang ini ya. Oke, saya tutup penggambaran pada petang ini dengan ucapan ribuan terima kasih ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.